Apoiu ne'e to'o iha Timor-Leste iha loron 26 fulan ne'e ho aviaun Asian Airlines. Embaixadór Xina iha Timor-Leste, Xiao Jiangguo, hateten, nasaun Xina preokupa tebes ho nasaun hirak ne'ebé mak afetadu COVID-19, nune'e liuhusi apoiu hirak ne'e bele ajuda kontrola no prevene COVID-19. As a good friend of Timor-Leste, China always supports Timor-Leste's fight against COVID-19 through various means and by different organizations. Today's donation is a vivid illustration of the profound friendship between our two peoples and also show the China's honesty to help Timor-Leste. I'd like to take this opportunity to announce further that the third batch of medical supplies donated by the Chinese government will shortly arrive in Dili. In June, they are already on the way by sea. I also like to take this opportunity to assure that the Chinese embassy would strengthen its effort to help Alibaba Group and the Timor-Leste to have closer ties, since Madame Isabel, the spouse of the Prime Minister, actually visited the headquarters of Alibaba in China in the end of 2018. Eis-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Dionísio Babo, agradese tebes ba apoiu ne'e, tanba liuhusi apoiu ne'e bele ajuda médiku timoroan sira servisu di'ak liután hodi halo prevensaun ba COVID-19 iha Timor-Leste. Ohin ita mai dala ida tan simu apoiu hosi Xina, i ida-ne'e mai agora ne'e hosi apoiu husi fundasaun naran Alibaba, ne'ebé nia boot mak naran Jack Ma, ema riku ida iha mundu, nia mós fó apoiu, iha ne'ebá ohin señór embaixadór Xina temi tiha ona, lori governu naran, hato'o agradesimentu ba señór embaixadór Xina, ne'ebé mós halo esforsu liuhusi Jack Ma Foundation. Ekipamentu hirak-ne'e kompostu husi máskara 130.000, luvas médiku 20.000, ekipamentu protesaun pesoál 5.000, protesaun oin 5.000 resin, ekipamentu detesaun 5.000 resin, reajente ba purifikasaun 5.000 resin, reajente ba prezervasaun amostra 5.000, termómetru 30 resin, no ventiladores 10. Zénia Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.